ASMR de modo tranquilo, relajante, para perfecto para dormir o para cualquier otra cosa que uses el ASMR, la verdad no sé. Y ya nada más. No va a durar mucho, un poquitito, unos 20 minutos, un poquito menos tal vez. Todo depende de lo que tanto sonido me guste hacer. Porque después ya suena medio muy repetitivo. Voy a poner ASMR de fondo para que sea más relajante. Ya, ahora sí. Si usas más mod sounds tranquilo, relajante. Y con más mod sounds, pues no puedo hablar. Aunque bueno, si se me ocurre decir algo. Típicas frases susurrando, ¿no? Que ayudan al mod sounds. Como ASMR. Entonces la voy a hacer. No me quiero desviar mucho del tema, directamente al ASMR. Y eso nomás. Ay,
Ay, que si